aina lejari ba mafam asi Imphal East district ki manung chana lari ba Khurai Heikru Makhong gi ising irai kalla ba du ising kaira ga chenjal lani ba mafam adane hari ba koi ba gi film asi yama matam da myam na hera khana ram lagari lambi ma pan sida lairam ba dukan singai tare madu irai se suki mati kan maram na chen tha khibagi thaudo laire madu footage me an uhon bagi khudong cha ba doi marak sida longjar ke aduga hari ba sorok pangai ta khigada ba lambi asi ising irai kan ba du ising thunjang khiba maram na tathok ta chin to ba yadaw dagi Toma volunteer sing aram by Tengol Club ki Khurai gi akoi badal lai ba koncham lai kai gi yauna club ki members sing make dege koi volunteer sing asina mi ji hodo hanjin to batangai phadra ba yung thumdu lur ba sing adu de photo ko chin to ba gi thabak adu ma makha ta na huji hogo na chathari ana mioi sing ase lan thok matam da ire se lan thok matam da mi amakha maranai wena chapa matam da ire se kan ma chen thaki ba ya ba gi oi thok ba du ba ba dai re du sonda amuk yam matam da sing chen ja lai ba se club oina lai grade hai FUC Khurai Heikru Makhong ko chamle kai thari ba se mase left yauna thumjang khibagi mami aduna da masigi manung da lai ri ba yum sing aide awam bathong gi yum sing du do khara makai thuma mangre to ga maruina paka yum mai tare madugumba sing tu yam chauna thumjalaga awa ba khudong cha da ba mayok naram gani ona madu changba matam da khudong cha da maram da huji phogre ne ma phang sa lai re to changba ya ba ma phang khai chang na ba hona jage to kai ri ba Turian kai di mafam ta na su chang na bahana jage sigi film masida di miam da chaw na awa mayo na de hoji faw bagi phungpham masi faw badadi koi mari laina ba department singai tare lanai volunteer luf ki na tan organization club ki sumba volunteer na tana atoppa koi gi fire department ki boiro SDRF ki boiro NDRF ki boiro natraga na security personnel singi maikai dagi mathau ta ba polam sing adu porak laga मैम से मतिंग पांबगी थबक तुमक्ति स्वागी एरिया सिगी ओइनदि उबा लेतिरा अतो तो मफम दबदि सुंजोय चोयदना पांगी अदुगा पांगलंगनि जो खाली अदुना ओरिबा फिबम असिदा मियाम सि अकोबदा लैरमनिबा मियाम से सुगी मतिक चावना खुदोंग चादा मायौ दरे नोंग सि जो हुजुजि की फिबम से मयाय ओरा पोइना तासलको मरमना मसि कनम मतमदा साफगदगे कनम मतमदा निखारिबा एरिया दो थिंजनबा ngमगदगे हाबदो खंगबमक ngamdri akoi bagi film je ngahak yengmina bagi khudong chaba do lomina si ngasai khoi gi viral chakhiba sing chenjalak pada yum tekhi adugi yum maduni tek tharaga lairi baji iraina kanman bana hariba yum asi tek thakhiba oigani masi Khurai Heikru Makhong gi water supply lairiba adugi makhong adu aidu da oiduini sing je chenjala kuma na hui je thofang khang da badagi kangau no le lai ne chip thoki ra di ana huji phabu ga na Khurai Heikru Makhong gi ori ba phiba masi nyam da khan ogam da khiba ga loina na mangkhata na udu thing kai ri phom du changchal laga thing bagi thaba do kalai phaba chathari kram film da lai ri haibado puna yengmina chi aduwa si gi oina dai da Heikru Makhong gi Taiching Pangliba Sigi when the area when a Matanga, Losan Jage, Hiramasi Matanda Pogam Jariba, Naurem Tanorandan, Chel News, Tewak, Khurai, Heikru Makhong, Imphal East District. Aina Lajariba from Imphal East District, Manukana Lariba, Khurai, Heikru Makhongi, sing Iraya Tuki Batikali by saying Hajalaliba, Mafam Madudani. Hariba dawa matamda chadaba mayok nare lambi gadi yu ne chappa yadra to mi oina su lanai oina mamang khakai tar chappada awa badu mayok nare duna kram miyai weriba mi singasi lan thuk na bo hona matamda mi ani ohum sambagi tangai phada badudi leire duga sondana volunteer singna hariba chappa yadriba du ising thumjaliba mafam singasi mi puthok puchin lan thok lan chen to matamda kan khoi gi mating pang bagi thabak adu chathari
masida uripa dukan ani asi mafam asida rompan sida lairamba dukan ni iraija kanam badagi chendal gi bani duga sida swaida hangamba chana thanwa fast food kumbai da adugi sang oidori ni asisu irai aduna chendal gi bani irai ase suki mate Khurai Heikru Makhong gi apasta kalli mana masigi mapa jalan thok na pohon matamda irai kan maram na awaba kutung cha da basing adu mayok nari